Tangire abanto bagoeta ase rikori erimo, iga amega y'omonyene agoteba nebisimba egotanga. Ayagokorekana Nyankuru, Kisii County, omosagito namange. Ekero otugete esese, naki ere buya kwanyesiba chinsa chia mogaso gwasibora botuko gekogera nari ebibago gose amachamba asibire agofamie. Naye iga nigo bono yanyare koba kegotokekana ng'a omogaka oyo oyomo nigo akare koigorera chisese naende abwate chisese goetania isano nemo. Bono buna togokwana iga, nigo chisese chiga chiakong'eirie abanto obogima bakaba batigire goeta rikori erio, okoba chikare kobaminyoki ebirondo ebitindi. Twerese tata. Nigo bono omonyene airwe onye korubwa omogambi, na gotebigwa ng'a anyare koba kagosiba chisese echiga chiaye. Naki agoteba? Korende omonyene nigo agoteba ng'a konya gakomoragereria nari arachisibe, mogaso nigo agochigorera chienda chia rigi nonya negesimba, erinde chinyare koba chikoba makere. Mwanyabanto chiabaire ebisimba. Bono nigo agoteba ng'a oyokoigwa mbobe atige gweta rikori eri iga, eyio ere kinyume na obosibore bwa mwanyabanto. Omosacha oyomo konya oyio oyio okoiba amagena, oenda bwonie ochi kororera omopira. Nigo esoereire irabu, aiga amege y'emepira gotenenigwa, ayagokorekana Nyabiosi, Nyamira County, omosagito namange. Nekemanyererio ekero gwatwarire ebibe biaichoire ngoika ore aye omonyene kwangama gose kwabitera. Na iga nigo agocha magega y'omogaka oyo buna mwaigure, onyare koba gakoiba amagena amatuko amange na kong'acha abana baye, aisokire tenene na goteba ng'a obomaene konyora amagena ninche nkoiba nache korora omopira ayande narutera epeti. Obwo nobosooku. Nigo bono omogaka oyo akeire abana baye ng'a namagoso amanene, anyare koba gakobaita naende nere omoibi echwenene. Tachansa. Bono iga omogaka oyo iga nigo agoteba ng'a Onyare koba gakoirana ime y'amariko na gosaba amabera. Nigo yabeire gekoba onye gochia ase abange, baria bakoiba na kong'acha abana babo ng'a nabwo bakoiba, korende nabwo abanyene bakoiba bachia gokorera chibesa ebinto bitaganeirie.